Erbyn hyn, bydd llawer o bobl yn dechrau profiad siopa drwy chwilio ar-lein. Beth bynnag rydych chi'n chwilio amdano, mae'n debygol iawn y byddwch chi'n dechrau drwy deipio disgrifiad o'r cynnyrch hwnnw i flwch chwilio un o'r chwilotwyr. Mae sicrhau bod pobl yn gallu dod o hyd i'ch busnes ar y rhyngrwyd yn holl bwysig. Rydych chi am gael lle ar un o dudalennau cyntaf Google, Yahoo neu Bing. Yr enw ar y broses yma yw hybu i chwilotwr. Gyntaf oll, gair i gall. Mae yna lawer o arbenigwyr galluog ac uchel eu parch yn y maes yma, ond mae yna nifer o gwmnïau llai eu parch hefyd sy'n awyddus i wneud arian yn gyflym ar eich corn chi. Byddwch yn ofalus. Mae'n bwysig deall beth yw elfennau sylfaenol hybych gwefan i chwilotwr. Fe all hyn eich helpu sicrhau bod eich gwefan ar sylfaen gadarn, ac fe all eich helpu hefyd i siarad gyda mwy o awdurdod ar rheini sy'n cynnig gwasanaethau hybu i chi. Felly, beth ydy hybu eich gwefan i chwilotwr? Mae gan bob chwilotwr enghraifft Google, Yahoo, Bing neu unrhyw un o'r lleill risait cyfrinachol. Yr enw ar y risait cyfrinachol yma yw algorithm, ac mae hwn yn troi'r holl wybodaeth ar y rhyngrwyd yn ganlyniadau chwilio mae'n bosib ei defnyddio. Os oes gennych chi wefan, mae canlyniadau chwilio'n bwysig i chi. Os bydd eich tudalennau gwen ymddangos yn uwch yn y canlyniadau chwilio, bydd mwy o bobl yn debygol o ddod o hyd i chi. Yr allwedd i sicrhau eich bod yn ymddangos yn uwch ar y rhestr yw gwneud yn siŵr bod eich gwefan yn cynnwys yr hyn sydd ei angen ar y chwilotwyr ar gyfer ei riseitiau. Y newyddion da yw ein bod ni'n gwybod beth yw'r rhan fwyaf o'r cynhwysion ar gyfer y riseitiau cudd neu'r algoritmau hyn. Y newyddion drwg yw bod algorithm bob chwilotwr yn wahanol, a bod yr algoritmau hyn yn newid o hyd. Mae perchnogion y chwilotwyr gam ar y blaen o hyd. Yn yr adran yma, byddwn ni'n edrych ar elfennau sylfaenol y broses hybu. Bydd hyn yn helpu chi ddeall y maes yn gyffredinol. Ond mwyn cael cyngor mwy manwl am hyn, fe ddylech chi siarad ag arbenigwr proffesiynol. Allweddeiriau yw'r sail i bopeth wrth hybu eich gwefan i chwilotwr. Mae geiriau'n bwysig, ac ar y rhyngrwyd mae allweddeiriau'n bwysig. Bydd chwilotwyr yn catalogio pob gair ar y rhyngrwyd. Pan byddwch chi'n chwilio, bydd y chwilotwyr yn cyfyngu'r canlyniadau ac yn rhestru'r tudalennau sy'n berthnasol i'r geiriau hynny'n unig. Allweddeiriau ydy'r geiriau neu'r cymalau byr y byddwch chi'n ei teipio i flwch chwilio chwilotwr wrth chwilio am rhywbeth ar y rhyngrwyd. Beth ydy allweddeiriau eich busnes chi? Rydych chi am ddewis allweddeiriau a fydd yn sicrhau eich bod chi'n cael eich rhestru'n uchel gan y chwilotwyr a geiriau y bydd digon o bobl yn chwilio amdanyn nhw. Mae angen i chi restru rhwng 3 a 5 o eiriau neu ymydroddion byr sy'n berthnasol i'ch busnes a phwnc eich gwefan. Ceisiwch feddwl fel y byddai rhywun sy'n chwilio am eich cynnyrch ar Google neu ar chwilotwr arall. Pa eiriau neu ymydroddion y bydden nhw'n ei defnyddio i chwilio? Cofiwch, nid enwch busnes neu enwch brand yw'ch allweddeiriau, ac mae'n debygol bod pob busnes tebyg i chi'n chi yn meddwl am yr un allweddeiriau a chi. Enghraifft, os ydych chi'n cadw siop flodau ac yn teipio florist mewn chwilotwr, fe gewch chi tua 88 miliwn o canlyniadau. Mae Florist in Cardiff yn gostwng nifer y canlyniadau i ryw 1 filiwn, ac mae Wedding Flowers in Cardiff yn cyfyngu'r canlyniadau i ryw 400,000 o ganlyniadau. Mae angen i chi fod mor benodol a phosib. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n meddwl yn yr un ffordd a'ch cwsmer. Enghraifft, yn lle defnyddio rhad neu rhataf, efallai byddai fforddiadwy neu werth da am arian yn well. Mae'n bosib y bydd eich cwsmerydd yn cysylltu rhad ac ansawdd gwael neu werth isel. Dywyswch eich allweddeiriau'n ofalus, ac edrychwch hefyd i weld pa allweddeiriau mae'r gystadleuaeth yn ei defnyddio. Efallai na fyddech chi am ddewis yr un geiriau'n union â nhw. Mae nifer o adnoddau ar gael i'ch helpu chi. 2 enghraifft yw gwasanaeth cynllunio allweddeiriau Google a Word Tracker. Mae'r ddau am ddim, ac mae fersiwn reali ar gael am ddim, ond mae'n rhaid i chi gofrestru ar gyfer cyfrif.
Mae gweddill yr adran yma'n esbonio sut ac ym mhle i ddefnyddio'ch allweddeiriau. Maen nhw'n rhan bwysig o lwyddo ar-lein. Cofiwch drilo amser yn dewis yr allweddeiriau iawn i'ch busnes.